Cedemos el micrófono a nuestro director para dirigir algunas palabras. Muy buenas noches a todas, a todos. Agradezco en primer orden la presencia de la maestra Diana Perla Guajardo García, representante en este evento del gobernador constitucional del estado, el ingeniero Jaime Rodríguez Calderón, y de la maestra María de los Ángeles Erizurriz Alarcón, secretaria de Educación en el estado. Gracias, maestra, siempre por su solidaridad, su afecto y su acuerdo con nuestra normal. Agradezco la presencia de mis compañeras y compañeros subdirectores, jefas y jefes de departamento de distintas áreas de la vida de la escuela, alumnas, alumnos que de manera representativa están hoy aquí. La pandemia ha cambiado la vida de la sociedad, ha cambiado la vida de las instituciones. Y es entonces cuando las crisis surgen que el ser humano busca fortaleza en símbolos, busca respuesta en alguno de los elementos de la naturaleza para renovar el vigor y seguir adelante en la construcción de la vida en comunidad. La comunidad normalista no ha detenido su marcha en esta pandemia que azota a la sociedad del mundo. La comunidad normalista sigue adelante porque somos herederos de una tradición de trabajo, de una vocación de servicio, porque somos herederos de la construcción de una profesión que se interpreta como servicio al pueblo. Todos los días las familias entregan su mayor tesoro, que son sus niñas, sus niños, sus jóvenes, a las manos de las maestras y los maestros. Ahora, a través de la virtualidad, pero en condiciones normales en la puerta de cada escuela. Y las maestras y los maestros no le fallamos al pueblo, no le fallamos a la sociedad. Y la comunidad normalista no le va a fallar al futuro de este pueblo y de esta sociedad de Nuevo León. La normal Miguel F. Martínez sigue su marcha, sigue su construcción y sigue la formación de las maestras y los maestros del futuro. Eso es lo que venimos a ratificar hoy, en un elemento de la naturaleza que es el fuego, que en muchas mitologías representa y significa fuerza, vigor, energía, valor. Eso es lo que venimos a ratificar hoy. La fuerza, el vigor, el valor de las y los que quieren ser maestras y maestros, de los que ya somos en el activo, de los que fuimos y hoy estamos en alguna actividad distinta, de los que miles de maestras y maestros de distintas licenciaturas en 150 años. Se dicen fácil, pero son una gran historia acumulada. Eso es lo significativo de este evento. Y por eso no quisimos dejar de hacerlo. Por eso, en la virtualidad, y a todas y todos las maestras y los maestros que nos estén observando a través de las redes sociales, que son egresados de nuestra escuela, queremos decirles que hoy más que nunca este elemento significa eso, la fuerza del magisterio, el valor de las maestras y los maestros haciendo cosas distintas para responder a problemas distintos. Siempre ha sido muy difícil ser maestra o maestro y hoy es más, pero en la fuerza, en el valor del magisterio, la sociedad encontrará respuestas. Eso es lo que venimos a ratificar hoy y eso es lo que significa el encendido de la fogata normalista a partir del pebetero de la flama que significa la fuerza del normalismo en la formación de las maestras y los maestros que el futuro necesita. Larga vida a la Escuela Normal Miguel F. Martínez. Mucho orgullo para todas y todos sus egresados. Gran compromiso para las generaciones que se están formando ahora, pero sin duda habrán de afrontarlo y bien, porque cuentan
con el valor histórico de una gran escuela normal. Viva la Normal Miguel F. Martínez en su 150 aniversario y siempre. Invitamos al director que nos haga el honor de encender la fogata en compañía de la maestra Diana Perla Guajardo García. Que la guía de nuestros mayores nos abra la brecha, aceptando que hay mucho por conocer. Entonemos con orgullo nuestro himno a la Normal.
enseñan tu ciencia, junto al surco en la escuela rural, despertando al saber la conciencia del labriego en el campo ejidal, y en escuelas de pueblos risueños de mi amado Girón nacional, cristalizan sus caros ensueños en patriótica cruzada cultural, de victorias sonoros clarines, hoy tocad en fanfarria triunfal. Mi normal Miguel F. Martínez cumple un siglo siguiendo un ideal. Gloria canten los patrios confines, centenaria y benemérita normal. Y en las urbes de fuerza pujante, junto al magno complejo industrial, fortifican en todo estudiante del progreso el aliento vital. Hoy tu diaria labor de enseñanza brilla en cada rincón nacional. Digna eres de toda alabanza, centenaria y benemérita normal. De victorias sonoros clarines, hoy tocad en fanfarria triunfal. Mi normal Miguel F. Martínez cumple un siglo siguiendo un ideal. Gloria canten los patrios confines, centenaria y benemérita normal. Lo eterno a mi escuela normal.
Bueno. Escuela Normal Miguel F. Martínez. Legendaria y benemérita normal, formadora del docente magistral, un ejemplo de cómo trabajar es lo que yo veo en mi escuela normal. 1 siglo y medio y tú sigues aquí, enseñando a tus docentes a servir en las escuelas de nuestra gran ciudad o en sus rincones de la escuela rural. Tus egresados son reconocidos, son importantes en nuestra nación, muy orgullosos presumen su esencia y agradecidos con tu formación. Gran riqueza en tus aulas siempre hay, grandes maestros te acompañarán. El resultado en cada escuela está, son los grandes maestros de mi escuela normal. 1 siglo y medio y tú sigues aquí, enseñando a tus docentes a servir en las escuelas de nuestra gran ciudad o en sus rincones en la escuela rural. Tus egresados son reconocidos, son importantes en nuestra nación, muy orgullosos presumen su esencia y agradecidos con su formación. Mi vocación refuerzo en tus aulas, mi compromiso con la educación, seré el reflejo de tus enseñanzas, siempre orgulloso hablaré yo de ti. 1 siglo y medio y tú sigues aquí, siempre innovando y siendo ejemplo a seguir. Gloria y honor a mi escuela normal, Miguel F. Martínez. Nací yo de ti. Escuela Normal Miguel F. Martínez. Escuela Normal Miguel F. Martínez. Agradecemos la presencia de la maestra Diana Perla Guajardo García, subsecretaria de Desarrollo Magisterial, a nuestro director José Ángel Alvarado Hernández, subdirectores académicos, jefes de departamento y compañeros normalistas representantes de grupo. Agradecemos su participación y el que nos hayan acompañado. Estuvieron con ustedes Liliana Marisol Ramírez Pimentel, José Daniel Solís Obregón. Muchas gracias.